Masmavi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, Kurban Bayramı lavaş olmadan olmaz diyorum. Kavurmanın yanına servis edeceğiniz mayasız mükemmel bir lavaş tarifim var. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: 2 su bardağı sütümüzü kasemize alalım. Sütünüz ılık veya oda ısısında olursa hamuru daha muazzam toparlarsınız. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Hani tuz her tarafa yayılmış olsun. Bu kadar sevgili arkadaşlarım. Çok az bir malzemeyle gerçekten mükemmel lavaş yapacaksınız. 4 su bardağı da unumuzu ekleyelim. Şöyle kaşıkla iyice toparlıyoruz. Yani kabaca değil de iyice toparlayın. Ben burayı hiç kesmedim. Hızlandırarak veriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, birkaç saniyede kaşıkla güzelce toparlıyoruz. Yapımı çok pratik. Yani hamuru yoğurup bezelerini almanız 10 dakika diyebilirim. Şöyle bir toparladım. Şimdi içerisine 5 yemek kaşığı, bu aşamada üzerine daha doğrusu sızma zeytinyağını şöyle gezdiriyorum. Bu aşamada var gücünüzde yoğurun. Yani zeytinyağı ekledikten sonra o 1 dakika var ya, ben ona diyorum ki sihirli dakikalar. Zeytinyağı hamuru yapıştırmaz. Orada seri bir şekilde 1-2 dakika kadar yoğuruyorum. Zeytinyağı hamuru yiyor. 2 dakika sonra hamurumuz hazır. Orayı da yine hiç kesmedim. Hemen size göstereyim. Bakın, bu kıvama getirin. Yani yağ hamuru yiyor ama ele yapışan bir hamur. Un takviyesi yapmayın. Tam istediğimiz kıvam bu. Çünkü videonun başında gördünüz. Hamur mayalı gibi kabarıyor. İşte onun püf noktası hamurun kıvamı. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru tezgaha biraz un serpiyorum ve tezgahın üzerine alıyorum. Ama siz almasanız da olur. Yani bir kenara unu ekleyin. Kopararak da beze alabilirsiniz. Ama ben videoda her şeyi detaylı görmeniz için, bir de daha kolay çalışabildiğim için tezgaha aldım. Unla şöyle bir kabaca düzelttim ve hazırlamış olduğumuz hamurlarımızdan şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alalım. Benim kullandığım tava 30 santim çapındaydı. Bezelerimi büyük aldım. Sizin tavanız daha küçükse bezeleri daha küçük alın. Yani o zaman daha çok beze çıkar. Bunu da belirteyim. Almış olduğum bezeleri biraz un serptiğim bir tepsinin üzerine dizdim. Şöyle gösteriyorum sevgili arkadaşlarım. Ortaya doğru katlayarak alın. Hepsini unlamış olduğumuz tepsimize dizelim. Bütün bezeleri aldık. Şimdi hamur bir kendine gelsin. Hani çok çalıştık ya, hiç beklemeden. Bir 10 dakika tezgahta dinlendiriyorum. Ve 10 dakikanın sonunda pamuk gibi yumuşacık bir hamurumuz var. Kolaylıkla da açabilirsiniz. Ben oklavayla açacağım ama merdane ile, acemiler için yani, merdane çok daha kolaydır açmak için. Yani oklava daha zordur. Biraz teknik gerektirir ama merdane öyle değildir. 2-3 tane böyle üzerine basarsınız, hemen açılır. Hamuru açmadan önce elinizle bu şekilde biraz yayın. Avucunuzun o tam avuç içinizde de basarsanız çok güzel açılıyor sevgili arkadaşlarım. Bunu da belirtmek isterim. Böyle hamura bir etki yapıyor diyebilirim. Ve hamuru açmaya başladım. Hemen siz seyrederken ben size birkaç bilgi vermek isterim. Biliyorsunuz ben 10 yıldır YouTube kanalım var ve Instagram hesabım var. Mesela bir tarifi 8 yıl önce vermişim. Bu tarifi tekrar veriyorum. Bu demektir ki tarifi güncelledim. Yani daha güzel bir hale getirdim ya da geliştirdim ya da bir püf noktası buldum. Bunu belirteyim. Hani daha önce vermiştiniz diye atlamayın. Mutlaka bir şey detay veriyorumdur. Mesela burada yapışkan bir hamur yaptım. Ve içerisine zeytinyağı ekledim. O da çok güzel yaptı. Açmadan önce avucunuzun içiyle basarsanız muazzam bir etki oluyor. Hepsi birleşince de lavaşlarınız mayalı gibi kabarıyor. Tekrar bir tane daha açıyorum. İzlemek isteyenler için yufkanın yuvarlak olması için nasıl açabiliriz? Ve sevgili arkadaşlarım, ben bütün bezeleri açıp tezgaha dizdim. Yani tek tek açmadım. Hepsini açıp dizdim ve pişirmeye başlıyorum. Kızdırmış, yani ısıtmış olduğum tavaya lavaşı verdim. Burayı lütfen dikkatli izleyin. Ben burayı çok az hızlandırdım. Yani çok fazla oynamadım. Şöyle biraz verdikten sonra hafiften kabarmaya başlayacak. İyi gözlemlerseniz fark edeceksinizdir. Bakın, baloncuklar çıkmaya başladı. Şimdi bu baloncuklar çıkmaya başlayınca
Dikkatlice ters çevirelim. Ve tekrar bakın sevgili arkadaşlarım, böyle bir kabarma olamaz. Buradaki önemli detay, pişirmeniz çok önemli. Yani çok soğuk bir tavada yapmayın. Ben bütün lavaşları yüksek derecede pişirdim. Çok ısınırsa tavanız biraz kısın ama bende sorun olmadı. Çünkü çok pişirirseniz kuru olur. Seri bir şekilde pişirin ki böyle yumuşacık, pamuk gibi nemli olsun. Tekrar ters çeviriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, sanki mayalı bir hamur yaptık. Böyle bir kabarma, böyle bir güzellik olamaz. Bütün lavaşları aynı teknikle pişirdim. Hepsini bitirdim ve kenara alıyorum üst üste dizerek. Ve sevgili arkadaşlarım, lavaşların hepsini aynı şekilde pişirdim. Kenarda görüyorsunuz biraz üst üste dizmiştim. Servis için hazırlıyorum. Bu şekilde sunarsanız da çok şık duruyor bayramda. Ve sizlere şöyle detaylı bir gösterip büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Bugün sadece 2 bardak sütle lavaş yaptık. Kurban Bayramı'na çok yakışıyor sevgili arkadaşlarım. Kavurmanın yanına, sabah kahvaltınıza. Ben şimdi birazdan nasıl kullanacaksınız onu da göstereceğim. Hemen doku testine geçtim. Çok güzel, çok yumuşak, ipek gibi. Mesela benim fikrim, evde lavaş varsa her şey yapabilirim. Bulgur pilavı yapar, üzerine dökerim. Tantuni yaparım, kavurmayı dürüm yapın, döner yapın, tavuk dürüm yapın. Artık neler olmaz ki, önemli olan güzel bir lavaş olsun. Kıvamını görüyorsunuz. Hemen bir doku testi daha yapacağım sevgili arkadaşlarım. Lavaşlarınızı yaptıktan sonra buzluğa atabilirsiniz. Güzelce üst üste bu şekilde buzluk poşetine yerleştirin. Buzluğunuza atın, bayramın sabaha çıkarın. Ben bu ölçüyü istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Mesela 4 su bardağı sütle yapın. Aileniz kalabalıksa bolca evde lavaşınız olsun. 6 su bardağı sütle. Yani tarifi birebir, sadece çoğaltabilirsiniz. Lavaşı nasıl servis edebiliriz? Tulum peyniriyle olabilir. Ben çok severim. Tulum peyniriyle dürüm yapabilirsiniz. Bu özellikle Adana yöresinde sıkma olarak geçiyor. İçine biraz da yeşil soğan ve maydanoz doğrarsanız, bildiğim kadarıyla Adana'ydı. Yanılıyorsam lütfen düzeltin. Sıkmayı böyle kahvaltıda 7-8 tane tabağa dizebilirsiniz. Veya yine bayram kahvaltınızda, normal kahvaltılarınızda tereyağında kavrulmuş yumurta lavaşa çok yakışıyor diyebilirim. Ben de onu öyle yaptım. Bu arada sevgili arkadaşlarım, ben bu videoları çekiyorum ya. Bu çekimleri sanki sanarsınız ki Oscar'lık film çekiyorum. Kendimi kaybediyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bunu da böyle yumurtalı bir dürüm yaptım. Çok lezzetli, çok güzel. Şimdiden deneyecek tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.